Ke informasi lainnya pemirsa, hujan lebat disertai angin kencang menerjang kota Malang Rabu sore. Akibatnya beberapa pohon tumbang hingga menimpa 8 lapak pedagang, mobil, dan sepeda motor. Inilah rekaman beberapa video warga yang menggambarkan kencangnya hujan deras disertai angin Rabu sore di kota Malang, Jawa Timur. Beberapa pohon tumbang juga terekam video warga. Mulai roboh menutupi jalan hingga menimpa 8 kios pedagang, 1 mobil, dan 2 sepeda motor. Pohon tumbang menimpa mobil ini terjadi di Jalan Indragiri, Kota Malang. Tidak ada penumpang dalam mobil karena kondisi tengah diparkir pemiliknya. Pemilik mengaku saat dirinya memarkir mobil, cuaca cerah dan panas hingga tidak menyangka ada pohon tumbang akibat hujan dan angin kencang. Selang beberapa menit itu ada yang nyamperin ke rumah, bilangin kalau nyari mobil yang punya mobil abu-abu silver ini siapa gitu. Kira bukan punya saya, ternyata ya, di bawah pohon berarti mobil saya gitu. Sementara itu, pohon tumbang dengan diameter 60 cm ini dan tinggi 25 meter juga terjadi di Jalan Juanda, Kota Malang, Jawa Timur. Pohon tersebut tumbang menimpa 8 kios pedagang barang bekas serta 2 sepeda motor yang terparkir. Malang, Jawa Timur, Denny Irwansyah melaporkan.